Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anya, lukas ta, nakabalod na Pangulo manayon. Kasalaw na pasamak day ta. Kasta ti kuna niya, Cleo. Balod ita ti sagoday na Pangulo manayon. Linaya kang gab. Nakiti ang wala nagbail ang taga-saguday. Lukas ta, naskan nga ispalin tayo ida. Sana mabalingag talinaad day ti pagbaludan. Huwag tata, ispalin tayo na. Pasig kayong awantam muna. Tasaan nyo ang natiliw ni Linaya. Sige! Ituloy yo asapulan. Saan mi namin nakita ida, Pangulo? Ituloy yo asapulan. Kat idatag yo kanyak asibibiyag. Bantayan nyo ti mabalin na pagruwaran na dito sa guday. Itayak pa'y dito'y anak kalimang. Kat awanan ti mangag kong anyaman. Malaksid ka dagiti unay ti tumatayam. Agpaliiwa ka na imbag. Sa dinwa ta ti pagnaak. Ha? Malagip kon. Wen, itinagnaan mi idi ka ni Siyampak. Idi may nakinispal. Adayo ijay manipo dito ayan ko. No pa'y kasta. Ikarigatak tiyag turong ijay. Ket numadanon ko ti karayan. Natalged akon. Dito ya banda, Pangulo. Agdadalan dito yung tarong itikarayan. Sumulpot, hindi nagbantangan. Lukas ta. Agbantay kayo dito. Huwag, Pangulo. Nasken ang matiliw ni Linaya. Idatag yo kanyak asibibiyag. Nalawag ka di. Huwag, Pangulo. Sige. Agyan kayo ditoy kandag iti daduma akakadwang. Tasiiman nyo no agturong ditoy ni Linaya. Huwag, Pangulo. Alaki gas, bilinam dagiti kakadwa tayo, tagsubli tayo. Ket ituloy tayo ti agbantay. Huwag tatakuli daw. Tatakuli daw. Kasanon na Pangulo manayon. Kalpasan na makainana tayo. Planwen tayo, no kasano nga ispalin tayo ida. Kumaut tayo mat, tatakuli daw. Mabali na kasta ti aramiden tayo, kigas. Total, ado ka dagiti taga-saguday tinasukatan. Iso akabalan tayo ida. Budno ti kuna ni Kigas, tata. Intayo ito ang tatakuli daw. Bundawayan tayo ti kinakapsot ti taga-saguday. Sige, kasta ti aramiden tayo. Agina na tayo nga ron. Gaputan na bambanog tayo amin. Katangay kasta ti kiddaw yaw. Sige, kasta ti aramiden tayo. Nakasubli kayo matgaya man anak kinangatan. Ala, padamagan na itinapintas adamag. Pangulo, napintas adamag ti ipadamag kukun ka. Ala, ipadamag mon kanya. Masigurado ka maragsakan ak itiday ta nga ipadamag mo aklew. Sigurado ang maragsakan ka, Pangulo. Ngamin, sa anak ka natay. Imon ilikaw pa'y. Padamagan na kon, ta sigurado ang maragsakan ak. Wan, Pangulo. Amok mo't nagbaligi kayo. Saan ka di? Talaga, nagbaligi kami, Pangulo. Kasta aklew. Mayat day ta nga ipadamag mo kanya. Nagbaligi kayo. Wan, Pangulo. Nagbaligi kami ang nagsanod. Ano? Ulit man timbaga maklew. Nagbaligi kami ang nagsanod, Pangulo. Anya kamatan, Pangulo. Nakigtodak pa'y. Ulit man imbagam aklew. Ulitan. Nagbaligi kami ang nagsanod. Nakigtodak manan. Kalat kamot namin nagriyaw, Pangulo. Dapat akas taunay tipungtot ko.
Anay ko, Pangulo! Tinungpanak iti nakapigpigsa! Nadadal sa amat ng tilapalang ko! Gaputi pa ng tungpang kanya! Abay, Aklew! Anyat gapo na nagsanod kayo. Ngamin, Pangulo! Ado tinasugatan naman nakigubat ti saguday! Alya. Kat no saan kami nga agsanod? Amangan numatay kami amin! Pasig kayo nga awan muna. Di ka agsawi ti kasta, Pangulo! Si Kantubay, kat napilay ka, iti panagrangit yung kanigunday. No talaga, nalain ka makirangat. Nalabit ani gunday tinapilay, saan kat asika? Aklew! At may sumit, Pangulo. Saan na nalaka ti makirangat, Pangulo? Ano nalaka ko ma? Nalabit nga oray sika, kat makirangat man. Sumargang kan! Kat adaywan na kon, Aklew. Sige, Pangulo. Nagsapulan ni Hidon, kay baga ka nagsanod kami. Ada akon iti saguday. Kaday, asidil akon iti awagan da abalay Pangulo. Aginayad akla tamang na. Kat agpaliiwag. Amok noan niya tinapasamak kadagang. Ijay abanda ti pagturungan. Barang adda mapaliiw ko. Darsat tagturong ijay abanda. Dajay lang, tiyan mo ka mabaling ko apagharan. Kumamangak, iti karayan. O anya, awan na ta. Saan nyo nakita? Awan, Pangulo! Saan tayo ngagsarday? Awan, Pangulo! Ah, Dayjay! Kamatin nyo! Garasan nyo! Awan, Pangulo! Kamatin nyo! Sana mabali na matilidak. Makilaban ka. Sumartan ka! Hindi mo kaya tamatay ka! Saan? Liklik ka kida. Ilang mga kida. Ijay, agturong ka, Ijay. Sana mabali na matilidak. Ups! Sabay na ko ma. Tasanda madlaw adak dito kasama ka. Sabay na ko ma. Tamakalipas ak matlaan. Sabi na diyan na! At dadalay di asidak. Dudu! Makigasang gasatak. Makaunoditan na. Tumakder ka dita. Bakit linaya? Tumakder ka dita. Tano saan? Dahito igam ko tag diso dita bukot mo. Tiyawa na nagpain ako. Hindi ka pa ila tumakder dita. Mapilitan ang amang pataykan ka. Sige! Patgakti kayat mo! Aday ka! Timakder ako ni Don! Awanan kay tibain. Sige! No talaga nalain ka! Agrangat ta! Di mon isagmak ti karadkad mo bakit linaya. Awan igam mo. Adda igam ko! Jakpat ganta kayat mo bakit linaya. Tadjakpay kayat amatay ka. Tati kayat ko. Agkikitdan kayo amatay. Sige! Tenglan nyo dahi ta babae kat irakat ije po unti kayo itasidag ti pagbaludan. Ayok ka talaga! Ati dahi tingar arabidam! Ipakpakitam na ti kinatakrot mo! Di kan sumana upay bakit linaya. Agtungpal kay ti kayat ko. Tapnusan ka amatay adagos. Kasla awan matatao di tabalay Pangulo. Awan man lang ni tamar ang makita. Nga uray ko man ni apong suwan. Apay nga ta. Agpag na pag naaklata. Barang adda maamuak may paman kadagam. Ipatandak! Di kan sumana upay bakit linaya. Awanin ti mabalinam. Tanapungo tagiti imam. Awanan kay tibain Hidon. Awan ti basol may kan katapno kastoy ti aramidam kada kami. Tingnan nyo na yung bag. Kat diyo itulok ang makalibas pa'y. Awanan kayo itibain. Tinatin na nasam. Talagamot bakit linaya? Nakarit ka talaga. Tama iturod mo pa'y apatidan ni Asam. Ngayon sige. Kita lang ti pagpanagan. Awanan kay ti pain. Sikat awanan bain. Iti kanito makarong atak. Saan akong nga umadayo pay.
Gaputa day tabiyag mong tilibasa ka pong satan! Ang masabat ko ang lalaki. Manakigubat laki di data. Gaputag darmas na. Yak agpadlaw ang mabutangak. Aday. Manakigubat. Babay ti saguday. Sa anak arumrumor iti kalapomi. Kat narumuanak, mapanak iti umami. Nadamag ko ti may papan iti taga sinamar. Anya ti may papan kadakwada. Dagiti balon. Balot. Manakigubat ti saguday. Mabalin ka di akitaag ida. Kitaag ti rupa dagiti taga sinamar. Mapan ka dita pagbaludan. Sipod ubingak. Jak pinapnapan iti pagbaludan ti saguday. Ayan na ti dalan. Gaputa sa anak mat namin arumrumwar. Basta magnakalaan ka diretsyo. Kat madanon mo to ti pagbaludan. Kasta gayam. Sige. Kaya't ko lang makita ti rupa dagiti kabusor at taga sinamar. Sige, innakon. No kasta. Nakabalot ta. Isumat lagayang pasandan ang nakasublipay ijay sinamar. Rukatan lak dito hidon! Awanan kay tibain! Kasta ti may parbon ken ka bakit linaya. Ti may rakan dito puunti kayo. Hidon! Rukatan ni Linaya! Kasta. Kasta ti kayat ko. Ti mabuya da kadamanayon ken siyampak. Rukatan ko man ni Linaya! Anyo ti aramidan nyo kanyak, ayok kayo! Kayat mo amamoy. Sige. Kwarja, Pangulo! ingka mangalay ti burarawit. Anya, Anya pa lang tar aramidam, kwarja. Well, matukal, Pangulo! Nangag mo timbilin ko ti gwardya. Bakit linaya? sige. Sige laang hidon. Aramidam ti pakaragsakam. Talaga nga aramidak ti pakaragsakak. Ngam uray pa'y agbaligi kay ti daytoy nga aramidam. Iti kaanuman, saan kanto naragsak? Anya? Saan kanto naragsak iti tungpal biyag mo? Agbaligi ka man amang patay ka na kami sa nga pamilya. At danto katukad na dayta. Anya? Gaputa amok. At talatamang balaskan ka. Nga ta? Anto yan, ti burarawit. O anya, bakit linaya? Makitang tigyom ti gwardya aburarawit. Sige, gwardya. Saplitom dayta babae. Ayok ka, hidon! Kaya't ko abuyaan ti panang saplit ti gwardya ken ka. Bakit linaya? So, sige, gwardya. Saplitom dayta bakit? Wen, Pangulo! Sige, gwardya! Ituloy mo! Pigsam ti mang saplit ken kuha na gwardya. Da! Hidon! Maasi ka kinilinaya! Di mo ramitin tayo ta kinilinaya, Hidon! Sige, gwardya. Ituloy mo ti mang saplit ken kuha na. Hidon! Ayop ka talaga! Awan gaway day kalaban mo! Parwaran nak dito'y taglaban ta! Siyampak! Hidon! Rukatam ni Linaya! Hidon! Maasi ka kinilinaya! Hidon! Sige! Saplito pay! Hidon! Rukatam ni Linaya! Tasak tiragad mo! Nangag mo timpok ka ni Siyampa. Ha? Tuan, daw mo hidon. Tuan, daw. Ta kayo, gwardya. Pangulo! Irwaryo ni Siyampa kini pagbaludan. Ket iso ti irakid yo dito. Saan? Saan? Hidon? Anya? Siya kun
Iti patayam. Juday, dati pakaragsakam. Patayan na kun. Pasensyahan siyang pa. Tasaan akayat ni Linaya at agparukan. Ijay na kanon, aging gayti kanibusanan na. Hostal! Sa kalanakarit, no awan kabalan mikan ka. Rukatan na, no talagamot lang ang maingal ka. Sa anak amundel tapnurok atan ka siyang pa. Takrot ka, mabutang ka, gaputa mong nga abakan ka. Kasta? Gordya! Ituloy mo timang parigat ni Bakit Linaya! Oh, iton! Itikan nito ang makarukatak nito'y. Patayan ka! Saan to ang mapasamak dayta? Saan to apulos? Awanan kay tibayin! Adya nangag ko, apo ka. Mapanang iti ayan kinagpakaw. Nakbit agina na. Kalpasan na. Agsubliak. Dahil, aglamang, Sipot kayo na yung bag, ha? dito yak nga aglamang. Dagi jaytan, nakalabas dan dito ayan ko. Agyaman sandak anadlaw dito eh. Agturong akong iti pagbalutan. Anya? Kasto ti padamag mo kanyak, gwardya? Awan Pangulo. Naabak ti sagunay iti pan nakirangat mi kadag iti taga Sinamar. Awan ti Serpio! Pangulo. Ala, umadayo ka kanyak. Tamangan no ti igam ko tagdiso di tatanggad mo. Awan Pangulo, inakon. Dagi ti awanan bain aman nakigubat. Idon, masaya at dakan. Napudot ti ulok. Asino ti saan anak pudo? Iti kinaawan serbi na iti man nakigubat. Nga mada na panunot ko nga ramiden tayo, Idon. Anya dayta, ama kulig ko. Mga ramin ka iti surat apara ijay sinaman. Amang ibagbaga, ano saan na sumuko dagiti man nakigubat da, ket matay ti Pangulo da. Anya ti kayat mo asawan. No saan a sumuko dito'y saguday dagiti man nakigubat, matay ni Manayon a Pangulo da. Ket amin aman nakigubat, nasken a sumuko dito'y. Tano saan? Matay ni Manayon. Yawat mo dayto asurat iti sino man ang makita mataga sinama. Nawatam? Wan Pangulo, Ala, mapankan. wan Pangulo. Nasken ayawat mo dayta. Tano saan ang makadanon dayta? Dakas ka kanya. Wan Pangulo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kakadwa, awan ti sumina kada kayo. Nasken nga kay kaysa tayo. Tapno maispal tayo da Pangulo Manayon. Ate, ang masama tayo babae. Sabay payapay na. Sumardeng tayo! Kigax, ingkasabtan ti babae. Kasla napatag ti bagana. Ang tata. Iyawat ko kano kada kayo dahil asurat. Kunani hidon. Tanadyak mayawat kada kayo. Di saan na? Anya? Pangasiyo ah. Saan daga pagaramidan iti dakas? Naipaunak laang. Di nagdalag. Bawang tidakas nga ramidan ni ka. Angkan, kat ibagam anayawat mong tisurat kada kami. Sige, inakon. Ay dyan ti babae. Nagdardara sa pinmanaw. Malapit amabutan kada kami.
Aniya ti kayat asawan day ta surat kigas. Nakuli daw. Nakalamat iti surat. Ken naglawag ti kunana. Nga amin aman nakigubat ti sinaman. Ket naskay na sumukay di sa guday. Tamo saan? Matay ni Pangulo Manayon ang nakabalod. Hidaki ti awanan bain. At tatwang aldaw apawayway tayo. Tapno sumuko. Panipod dahi tayo ti Pangulo daan ni Hidon. Ti awanan bain ahidon. Ket kunana pa iti surat. Asaan tayo nagbidot? Tabasit lang nga bidot tayo. Matay ti Pangulo tayo. Ket karaman kano dalinaya kan gab. Sige. Agsubli tayo ni Jay Sinamar. Saan tayo napatuloyan ti mangispal kadakwada? Agsubli tayo ni Jay Sinamar. Taadalan tayo na imbagno niya ti aramiden tayo. Mabalin ka di akasaritak di babae ang nakarakad, gwardya. Tapay. Kayat ko lang ang makita ti rupa day ta taga Sinamar. Sige, masinag ka. Ang kalbasan na, pumanaw ka na. Agawid kang pati ka pasalsal ito eh. Uwan. Asidil ka kung iti ayan ni Antilinaya. Nakakaasi na umay. Napukaw ng samot ti puta. Antilinaya. Antilinaya. Di ka agpanlaw, Anti. Siya ka ito eh. Ni Raquel. Unang di. Dapang ulo kan Uncle Shampak. Nakabalod da. May gabday na kay da. Ante, kastay gayang tinagbanagan niyo. Agpagkat ka nito ay umadayukan. Anya di maitulong ko, Ante. Hawang pa. Umadayukan. Pangasi. Saan ang mabalin ti kastoy? Saan ang mabalin? Hoy, palasang! Anya ti bagbagang bitabalon? Ibagbaga ka nakakaasi tilangan na, gwardya. Apay ngamin adursok da. Hala, nagamit ka! Di ka pasalsali dito eh. Pumanaw ka. Sakbay ang makadlaw da. Uuwan, Ante. Uuwan. Nga mapanak pa'y iti ayan ni Gam. Raquel, Siya. Raquel, di mo isagmak di karagkad mo. Umadayo kan dito eh. Uwan, Pangulo. Inakon. Di kang danan. Makalasat kami dito eh. Ika rin, Pangulo. Ika rin kumaday ta kanya. Naturad abalasan ni Raquel. Di na pampanunutin ang may sagmak iti umay na dito eh. Pangulo, madanagan at bitkin ko na. Taamangan no mairaman. Sapay lang kumatasaan. No kadagito eh. Saan tapay ang mabalintag gunay. Gaputan na kapsot pa'y naag ni Gab. Mawatak, Pangulo. Amangan no may sagmak. No magaramid ta iti may kaliwas. Pangulo, iso nga gulimag tapay langin. Urayan ta pumigsa ni Gab. Sakbay amang iwayat tay tagdamtang. Uwan, Pangulo. Kat nilinaya. Amok akabailan na tayta. Naturad ti kapsit ko. Napigsa ti pakinagam na. Iso nga amok akabailan na. Pangulo, kakaasi ti asawa kasi napsaplit na. Nalabit ang napagers ang dagiti nasapsaplit kan ko ana. Kuwan siyang pa. Ngam amok adi na ikan kano deta. Gaputa amok amay may sa ti adda iti panunod na. No kasano tayo ang makarok at ito'y. Pangulo, siyampak, agbalin ka kumana tipkar para kinilinaya. Uwan, Pangulo. Aramidag deta.
lupain ay idon. Talaga agdakas. Tanakakaasi ni Antilinaya itinamay andagan ko na. Inrakad na sana sinapsapin. Anyan tikas to'y ang mapaspasama kanakwan. Anyan. Nakakaasid ang awan maaramidan. Awan ti amo ka may tunong ko. Anya ti aramidan. Kapsat bangsalan, si mangatak dito'y bantay, tadalas kan nga ibagakan ka. Anya ta kabsat kuli daw. Ibagam, tadumgal ka. Ay, da Pangulo manayon, linaya kan gab. Nakabalod da itay jay saguday. Anya, Huwain kapsat bangsalan. Kinapudno na. Kinarangit mi dagiti taga saguday, kat naabak da. Ispalan mi kumaidan, idadala sabat mi abalasang ti saguday. Iso ti imbaon da amangyawat kada kami ti surat. surat. Surat amang ibagbaga. Anas ken nga amin aman nakigubat ti sinamar, kat sumuko ijay saguday. Anya, Tano saan? Patayin da ni Pangulo manayon, amadamaan nakabalod. anya. Ay, unayan. Unayan na ito, yung mapaspasama, kabsat kuli daw. Apay akastoy, ti mapaspasama. Ay na. Katnas ka na saan kami ngagbidot. Tayo ti kanito ngagbidot kami. Talaga patayin da ni Pangulo manayon. Piman pa'y di kanakak. Piman pa'y. Iso nga imayak, takayat ko amang ngaganti ka panunutam kabsat bangsalan. Kabsat kuli daw. Anya ti may bagam, may papanite da ito'y abanag. Saan? Saan kayo asumoko? Ha? No sumoko kayo, sigurado tagikwandan ti sinamar. Ang kasano, no patayin da ni Pangulo manayon. Kedua langal daw tingkad dang da pawayway, may tapno sumuko kami. Saan kabsat kuli daw? Saan kayo asumoko? Tagikwanda ti sinamar no sumuko kayo. Kamu na ngawan ti mang salakneb iti sinamar. Agsupadi ta iti pangedeng, kabsat bangsalan. Ha? Nusa, sumuko kami ijay saguday. Tapno saan dapat tayan ni Pangulo. Kabsat kuli daw. Maawatan ti kapanunutam kapsat. Pampanunutem mapukaw tayaw ti sinamar. Ngem dakdakas, no ni Pangulo manayon ti mapukaw tayaw. Biag ni Pangulo ti nakataya. Ay apaw, anyan ayati kastoy amapaspasama. Unayan. Ladingit kapsat bangsalan. Ngem sumuko kami. Iti kasta, saan dapat ayan ni Pangulo manayon? Ang mga noy raman dapat da sampak, linaya kenggab. Unayan. Unayan di kastoy nagpapanagan ti sinamal. Pagirdem ti pakinagam mo, kapsat bangsalan. Tamo, malasatan tayo madlaeng daytoy. Kapsat kuli daw. Di pakamom kadagiti kakalugaran ti napasamak. Katnas nga ganad kayo akanayaw. Imayak di tayo sinamar. Gaputa kayat ko nga ipakamo kada kayo tinaimatang. Raquel, Ni Antilinaya, nakarakad iti po anti kayo. Kat nasapsapli. Anya, Kat nigam,
Nakaintay ti daga. Iti ulig ti pagbalutan. Agkakapsot, tata. Aniya. Nakabalod da, talo. Daangkal siyampak. Pangulo manayon kan ka. Diyak ka mo daramita, tata. Isong imayag dito, hitap no ipakaambok dayta. Mala. Agsubli ka ni Jay Kabisera, Raquel. Tasana rumbang nga may raman ka. Amok nga dagan ka ti anak dalinaya kan samtak. Isuting ka iwanan. No kasapula na yadayom ti ubeng. Aramidam. Yadayom ti ubeng ije Kabisera. Tamangan nuuray ti ubeng. Kat iraman da iti kinadakas da. Ano niya? Saan kan ngagbayagpay dito'y Raquel? Ingkan! Punati ko na ni tata ko litaw. Naskan ayadayok ni Malta. Tamangan no iraman da pahiti kinadakas da. At oray da mami kan dadi. Ibagak nga umadayo da matan. Taoray isoda. Amangan no may sagmak da. Sana balin amang rekap ti pagtagilakwan da. Basta saan da mairaman iti kinadakas da idon. Manong aman nakigubat. Parta kang payapatarayan ti kabalyo. Nas ka na makagtanga kadagos iti Kabisera. Diyos ko. Italakon kan ka ni amin. Siga kuman ti makaamok kadagam. Gabanak, kumustang Triknam? Ama. Agpapigsa ka. Ika gumaam tagpapigsa. Saan ang mabalingyag payag tayo dito yan? Tamang anoan niya ti pagpanagan ti sinamar. Nihidon. Agbayad kanya, Nihidon. Kam, Diyak mapalabas na ito'y. Ngay naramit na. Nuan niya ti naramit na. Iparik nagtugan ko na iti triple. manak, Kat agpapigsa ka ma. Tabalsag ni Hidon. maturog kan kam. Tapno manayunan ti pigsa. Gwardya! Rukatan dak ditoy. Ipandak iti ayan damanong manayon. Sandak na ipangpangag. Gwardya! Rukatan dak ditoy kat ipandak iti ayang damanong manayon. Dakiti awanan bahin. Tasandak adengdenggan. Gwardya! Ipandak iti ayan ni manong manayon. Ibagayo ka ni Hidon! Ayakar da kita yan damanong manayon! Tulang kayo ka di amin! Abay adi dagdanggan! Adik, nakarubot kami kadamami kan dadi. Umadayo kami dito eh. Kat isurot mi ni Malta. Nasken ayadayo mi tubing. Raquel, intayon! Wan, mami! Intayon! Intayon, Malta. Umadayo tayo pay laang. Iyadayo da ka pay laang. Tapno saan ka mairaman iti pagkan. Nasipngat dito'y ayan ko. Kat makitak dita ti pagpalutan. At dapoy, ket aging inodo dagiti datuma agwardya. Dagiti matdatuma.
At daday ti sango ti pagbaludan. Katagbambantay da. Lukanan dak ditoy! Da kayo ang gwardya! Nilinaya dayjay. Kaya't nasawan. Iso tinakarakad. Gwardya! Di na yung tutulong! Lukanan dak ditoy! Kaasimat. Uray amok ti pasikot-sikot di ti pagbaludan ti saguday. Ngam sana nalaka nga ilibas ko da Pangulo. Gaputan agado ti gwardya. Awan kaway ko. Marigatanak na mangilibas kada Pangulo. Adya, Kung tatakuli daw, napan ni Akil ije sa buday. Tabarang kano matulungan na da Pangulo manayon. apay nagsagmak. Naibalot idi ijay. Iso akabisado ng titurturungan na. Ang mga numaisagmak. Tatakuli daw. Mala, sapay la ko mga rod tagbalige. Kat saan ko maamaisagmak ni Akil. Siyampak, adda nakita ka nagtara iti dadyaban ta. Oh, Matanaga nagsiyampak. Ang mga no taga sinambar nga agpanggap ang mga ispal ka na tayo. Pangulo. Saan arumbang tinaramit na? Adda may sagbag tayo. Nang ro na unay kinigam. Agam, sino nga tadya nakita matimaray, Pangulo? Ini nga takigas. Diyaga mo. Malagip ko. Ang mga ni Akir. Ngamin, naibalod idi dito'y saguday. Kat kabisado nandito'y. Iso nga ang mga ni Akir. Ni Akir. Nalaing mo't na dya makilaban, Pangulo. Ngamkas iti kunam. Saan arumbang ang nagsagmak? Siyampak. Sapay la kumata pumanawan dito'y no asin naman dayjay. Tamangan numairaman pa'y ngagsagaba dito'y. Pumanawa kon dito'y kaputawan kabaulak. Nagadudag iti gwardya. Kat agsisinublat da pa'y ngagbantay. Itayak pa'y lang dito'y ngagpalpaliw. Kat makita kong agsisinublat dagiti gwardya ngagbantay. Nilinaya. Kasimat. Nakarakad. Una yan tinaramid na kadakwada. Kat da Pangulo manayon kan Siyampak. At daday ti pagbaludan. Kat nakaidamot ni Gabijay. Anya nga tate napasama kinikam. Basta, talaga nga ro da nakabalot da, Akil. Wen kikas. Kat kaasi nilinaya. Gaputan nakarakad iti ponti kayo. Kat malamlamin pal. Anya itan ti aramidan tayo. Ay. Naskay nga tungpal tayo iti kayat da mapasama. Gaputan do di tayag tungpal. Sigurado apatayan da dalinaya. Oo, tata. Basta nga ro tiaramidan tayo. Ngam sana rumbang nga amin aman nakigubat. Kat sumuko. Maskin nga dalat tagbati tapno damang salaknib iti sinamar. Sige. Kasta ti aramidin tayo. Kat may sa akong ngagbati. Oo, tata. Da kamin ti sumuko. Itamat lang. Bagaan tayo nagiti kakadwa tayo asumuko. Man nakigubat ti sinamar. Naskay nga agtungpal tayo. Iti kayat ti saguday. Iti kasta. Saan da patayan da Pangulo manayon? Siyampak. Linaya kan Gab. Amo katunggal may sakada kayo. Katagkad-kad tirik nana. Akayat yo ti lumaban iti saguday. Ngamlaglagi pan tayo kuma. Tinakalanad iti surat da. Ngay ti kanito ngagbidot tayo.
ket saan dangag pangadwa amang patay kini Pangulo Manayon. Sumuko tayon! Sige, sumuko tayo! Sige! Ingkayon! Nga magsipot kayo anay bag! Ket salakniban yaw ti bagiyaw! Agbatiak ditoy! Tay daw luwak dagiti kakadwa! Tada kami timang salakneb dito'y sinamar! Nalidayak. Isatok to karet na ito'y kalalengkaw. Na ito'y latan kalalengkaw timang linglingay kanya. Agarobos lat na dagiti luwag. At manipod dito'y ayan ko ita. Matanawagak manan ti sinamar. Nagdawa kan nagano ti bola. Nabakdangay ti bola ti sinamar. Ay kapay sinamar. Anyan tulangan ti pagbabanagam. Si kapay sinamar. Pangulo Kuliko! Pangulo Kuliko! Pangulo Kuliko! Pangulo Kuliko! Dangdanggan na ka di! Sana katulang! Diyas ka! Pangulo! Dagiti man nakigubat ti sinamar! Adada ni J. Plaza! Anya? Wan Pangulo! Adda ni Akir! Nasaya at no kasta. Ala, ingkay ti silid ni Hidon, tay pakaamom kinkwan. Nasaya at launay akling. Ala, bagaam dagiti man nakigubat tagsagana da. Wan Pangulo! Hidon! Nasken nga agaliptak tayo. Tanarigatan. Amangan numasiriban da tayo dagiti taga sinamar. Wan Pangulo! Siya kundi makamu ka dagiti palod. Ala, ingkan ket bagaam dagiti man nakigubat. Tagturong tayo di plaza. Tatayo amin ng diti plaza ti saguday kikas. Ngam laglagi pa nyo. Di tayo agaramit iti kontra kadag iti taga saguday. Wala, Akir. Paano kasta ti aramidan tayo? Amangan mo patayin dati Pangulo tayo. Awalan ba inday di ako liko? Nagpapan ka ni Hidon. Ha? Dagiti man nakigubat ti saguday. Masit na lang, Akir. More arigan. Kabahalan tayo ita. Saan kikas? Di tayo tiglay iti mati. Tamangan no patayin da ni Pangulo. Nasaya at nasimmo ko kayo dito sa guday. Man nakigubat ti sinamar. Tano saan? Iti daytoy matlang nga aldaw. Matay ko man ti Pangulo yo. Gwardya! Yasidugyo dito ini Manayon. Wan Pangulo! Kitain niya na imbag ti Pangulo yo. Pangulo Manayon! At dayta Manayon. Nangag mo titimak dagiti taga sinamar. Awanan ti maramidam Manayon. Kaputadan dagiti man nakigubat mo dito'y sa guday. Anya ti kahit asawan daytoy Hidon. Dagita man nakigubat mo. Kat agbalindan nga adipan dito'y sa guday. Anya? Natulnog kamot gayam Manayon. Talagamot nga ipapatagda ka dagiti kalugaram. Kaputasim mo ko da. Anya? No saan da kumasim mo ko dito'y sa guday. Nalabi. Iti daytoy matlang nga aldaw. Pinaputulak ti ulog. Sako impatulot iti sinaman. Anya? Hidon. Sige. Aramidem ti kayat mo. Ngam siguraduam nga iti amin a planom. Ket agpanliti ka. Tan saan? Apitem to amin abo nga ti aramid mo.
Sige. Agkatawa ka aging kaitikay kayat mo, Hidon. Ta kayo aman nakigubat ti sinamar. Buyain nyo ti aramido kiti Pangulo yo. Kitjak kayat nga agaramid kayo iti may kaniwas. Tanusan! Matay adagos da iti Pangulo yo. Kas makita yo met. At daan nakatakder dagiti gwardya iti likodan na. Isuda ti manggudas ken ni Manayon. Nagkibaltang kayo. Kat ita! Buyain nyo, garamidot iti Pangulo yo. Ngam di kay agaramid iti may kaniwas. Paulitot manan. Matay ti Pangulo yo. Hidon! Anya ti aramidam kini Pangulo Manayon! Kas makita yo ti Pangulo yo. Nakapungo dagiti ima na. Agraman dagiti saka na. Kat nakatali. Iso asaan ang makagaraw. Anya taramidam kanyak. Awanan kay tipain. Gwardya! Para! Iyag mo kanyak ti burarawit. Anya? O anya. Ammomon ti aramidot kan ka. Manay. Ayop ka, Hidon! Isarting mo na itan, Hidon! Huwag kami ni Sayat mo! Simuko kami! Yan nga pa lang ang napaparigatong ti Pangulo mi! Kasta gayam ha. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tigas, insublidan ni Pangulo iti pagbalutan. Kat saan tayo kano nga garamid iti kontra iti sagutay. Agtungpal tayo kano kadakwada. Tigas, agbalin tayo nga adiban ditoy. Juan, agbalin tayo nga adiban. Napadasak ti kinaulpit ni Kuligo. Pingkawardak iti, ngauray addak iti pagbalutan. Kat pinagubradak iti kataltalunan. Kasta ka di. Kat no aginanak, saplitan dak dagiti pasurot na. Ha? Kat no nalpasan ti trabaho kiti talon, isublilak manan iti pagbalutan. Ngam iti agangay, namati damot lang kanya. Akayat ko, ti makipagili dito'y sagotay. Isoday ta, pinagbalinda ko na may saman nakigubat, ti sagotay. Ngam na amiris ko, asana na sayati na ramit ko. Taga po ide, itiapal ko kinimanayon. Ginandat ko akalabanan. Juan, amok na ita. Ngam nakamiris sa kitin. Nupay kasta, ingkarok iti pagbalutan ti sinamar dagiti basol ko. Manumat atawan ti napalabas, wadtak iti pagbalutan, ikas. Namati din ni Pangulo Manayon na nagbalbaliw ka. Iso tinarwar na ka iti pagbaludan. Pasyak pa idi mismo tinangbantay kan ka iti pagbaludan. Akir, Juan, ikas. kahit idi nakarwar kan. Inkadang ni Pangulo asikan ti mangimaton iti kataltalunan. Asikan ti agbalin akatalak na iti talon. Kat natanag iti trabaho. Gapoy ti dayta. Naamiris ko manan. At iapal ko kinkwana. Kat awan na saya tapagbanagan na. Nguday kat sakmat lang tinadaksan. Ang nahimbaglat ta Pangulo ni Manayon. Dapat tayo tilikodan ti amin. Tinulungan na ka ang mga barwanan. Juan, kigas. Isungay ta. Aramidak mati amin nakabalak. Para iti sinamar. Gan para kini Pangulo Manayon. At dagiti man nakigubat ti sinamar iti plaza. Ket ijaydan nga agpalabas iti rabi. Wan, ama kulik ko. Nasayat mo kasta. Agure ka. Saan mo ka din agudasan ni Manayon? Ah, Gudasan mo tapno awanan ti pariko. saan, ama kulik ko? Saan ko pa'y nga aramidan ti kasta? Ngami,
Kas itinakunak iti. Mamaminsan ton ti pan nakatayda. Gaputa pa po urak to ti pagbaludan. O sige. Makaamu ka. Katmayan, hidon. Magustuha ti mapaspasamak ita. At da pang panunutan, ama kulik ko. Anya da ita, hidon. Kaya't ko nga amin at taga sinamar ket agtrabaho. Gamulwon da ti dagada. Ket ti maapit na. Ipaaydan ti sagutay. Nasaya at launay na ita, hidon. Isungay ton bigat. Ibaon ko dagiti sumagmamano aman nakigubat ti sinamar. Tabagaan da dagiti kalugaran na. Sige. Nasaya at launay da ita, hidon. Ken ibagam ati kwarta ti sinamar. Ket yegda dito'y sagunay. Ket mainayon iti ka ti sagunay. Well, maaramid da ita, ama kulik ko. Kasanuitan ti sinamar, Pangulo. Tawanan dagiti man nakigubat. Uy, talaga parigatan ni Hidon ti sinamar. Siyampak, makarukatak la ditoy. Talaga adyak agpangadwa amang gudas kini Hidon. Gwardiya! Mga asino! Ipandak iti ayang na siyampa! Nilinaya, Pangulo. Malamig ako na yan ditoy! Mga asino ko mga gwardiya! Linaya! Siyampa! Oh, Linaya! Patibkaram ti pakinakam mo, Siyampak. Kabailan ni Linaya dayta. Amin ang mapaspasamak kada tayo ditoy. Ket kabailan tayo. Dayta tinaglagipan. Amihan, kita ni Gunday iti sirok ti kayo. Agin inudo, kat naunag ti pampanulutan na. Wan manang singban. Ay, amok, pampanulutan na ni Pangulo Manayon. No apay, asaan asumarsarongkar. Mas daawak mat nga ron manang singban. Ay na, saan kumamat? Agda nagakpaykit din. Anya ti pagdanagam, amihan. Nga amangan no dakas tinagpanaganda. Saan ang mapasamak dayta, amihan? Gapo ta masalak ni banda ti sinamar. Sipud pay, isudalat ta ti mangabak itiranget. Manang singban. Ngam ti amok, makumikom da Pangulo Manayon. Gapo ta nalabit nga agap-apit da kadagiti produkto da. Sapay ko mga rod takasta. Ala, umay ka, amihan. Asit ganta ni Gunday. Wan, manang singban. Diyos ko, adayo kaming ije kabisera. Kat saan da kaming amasurutan dito'y dahilan, no bilang laang. Agyaman hak, Diyos ko, tanakadayo kami. Kat idaw-dawat ko, asapay la kumata si katimang tulong kadagam, Diyos ko. Amok asabali ti pamati da. Ngam pangaasim ko ma. Tasikalat tati tumulong kadakwada. Itilikodan ti amin. Nasisingpat na at ako, Diyos ko. Managtunong. Ken nasaya at da at tao. Sa anak ngagsarday ngagkarkaralang, Diyos ko. Ala, huston daytoy apanaginudo tayo. Gunday, amihan. Wanana. Ala, umuna kayon ijay unag. Taiddapak pay ti apoy. Umaykan, Gunday. Wanana.
Idapakmatan ti apoy. Tasumre ka kon. Simban, Ha? siyak da ito'y. Ay, si Kagayam lakay kiwing. Apay nga itakalaan nga agpakita. Ket rabi ipay. Simban, intun parbangon. Nasken amapan ka iti sigod anag nanaedan ni kunday. Iti balay anag naedan tayo ide. Ha? Wen, urayen ka ijay, Simban. Pangaasem, taumay ka kuma. Lakay kiwing. Nasken nga adda kanto ijay intun bigat. Aguray ka kiwing. Saan ka kaday amaturog ditoy? Taagkuyog tanto amapan. Saan? Agsubli ak ijay itamot laeng. Mala, inakon. Ang lakay kiwing. Ay, umay ka, tamangan ka kumapay. Saan din? Inakon. Ay, ang kemba-kembaak Apay nga ta? Anya nga ta, tinapasama. Nagsapa ka nagriing manang Simban. Wen, amihan. Adda ti sarong karak ita. Tay sigod nga ag-agasak ide. Inakla kumustaan. Kasta ka di. Si kakuman ti makaammo kan ni Gunday. Di mo liwayan apalagipan. Tauminom lata kadagiti agas na. Uan manang Simban. Innakon. Iti kasta. Makasubli akto amasaka. Sige. Agandad ka itidalan mo, manang Simban. Sige, man nakigubat ti sinamar. Nasken ang makikaykaysa kayo iti saguday. Nasken nga agbalin kayo taga saguday. Iti kasta. Awan ti madaksan nga uray asino kada kayo. Iti kanito nga daglabsin kada kayo. Maksayan kayo. Matay ti uray asino kada kayo. Nalawag. Uray awan ti sumungbat kada kayo. Tamok anawatan niya. Kat ita, ibilin ko kada kayo. Nagaramid kayo iti kalapawyo dito sa guday. Ngamin, saanin ang mabalin niya agsubli kayo iti sinamar. Di kay simungbat. Ngam amok analawag kada kayo ti amin. Iso sige. Mangaramid kayo ti kalapawyo. Tap na dapag turugan niyo. Kat agbalin kayo nga adipan ti saguday. Da kayo ti manggammulo iti daga ti saguday. Kim, wayaan ko matipanaggunay tayo. Kapag tayo lang naman nakigubat ti sinamag ti adda dito. Bawatan ka kigas. Amok ti kayat mo asawan. Yamad dati daklatubang. Tay ti kanito nga kibaltang kayo. Matay ti pangulo kayo. Iso asigilaan kigas. At tungpal tayo iti kayat ni hiton. Tinapatag. Awan ti matay kada tayo at agasinamar. Magdanas kumakugtanang dayjay ay doon. Udno tayo nam. Yamawan gaway tayo ita. Igyam dati biyag ti pangulo tayo. Kastamot tanda sambak. Linaya kan kap. Tala. Pagawaan tayo kiti tagala kada kiti haramidan tayo apag naidan tayo. Saan tayo ngagbaybayag dito? Kumusta ka na nakarakit? Bakit linaya?
Di nakasarsarita. Ayok ka. Natangsit kalata, bakit linay? Dinto tawan lang nga rodon ti kabailam. Wan, awan ti kabaalak, kaputa na karakadak. Ngamurayon ti panagibalas ko. Saan to ang mapasamak dayta? Gaputan na karakad ka dita. Aging gatong palbiag mo. Day tati ko nam. Day tati ipagarap mo. Alam mo, Ngam dumtang to ti aldaw. Asikan tumat ti agikaro. Kat dagitoy nga inaramid mo. Ipalakam kuntukan ka itim amin ribo. di ka danag, bakit linay? Gaputa umadanin ti ipapatay mo. Asipay ti anak mo animal ta. Anya tinaramid mo iti anak ko. Ayop ka. Awan pa'y mutkit di, bakit linaya? Yan di ka danag. Tapaalak to dito tapno makadenta. Anya. Well, di ka danag. Tainton madamdama. Mangibaunak to iti mga alakad ko ana. Tapno ka din nampay, sakpay, amagsatan ka. Iti kanito nga dadaka sa mapasamak iti anak ko. Talaga sa anak abundang amang pataykan ka. Hidon! Ay, nabandugak nga imol dito'y turod. Ay, talaga abakot akon. Kamarik nakbeten ti panagkapsot dagiti tumeng ko. Ituloy ko kit di magna. Sa bagay, asidagak meten iti balay anagnana udan mi ide kadagunda. Lakay kiweng. Oh my God, simban. Umunag ka. Ay na, nabanugak, lakay kiweng. Oh my God, tagi na naka. Ala, uminom ka iti danom. Yalaan kan. Ay, saanon, lakay kiweng. Siyak tulatan ti mangala iti inumag adanom. Anya ka di ti rason nga inayaban nak ditoy. Umay ka. Mapanta iti silid. Ha? Silid? Nay, anya ti aramiden tadita silid. Basta sumurot ka kanyak. Ay, anya ka di atalaga ti aramiden tadita silid. Lakay kiwe. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lakay kiweng. Anya ka di ti rason no apay nga inayaban nak ditoy. Umay ka. Mapanta iti silid. Ha? Silid? Anya ti aramiden tadita silid. Basta sumurot ka kanyak. Anya ka di atalaga ti aramiden tadita silid. Lakay kiweng. Adda importante atat tao nga agasan ta. Ha? Importante atat tao? Asino da? Datamar ken bakitsuan. Anya? Anya tinapasamak ka dakwada? Umay ka. Tamapanta iti silid. Ay,
Anyan gayam tinagpambanagan niyo. Tamar abok. Bakit suwan? Anyan. Nakakaasi kayo mat gayam. Nakapsot da paylaan. Tamar abok. Bakit suwan? Agpapigsa kayo pangaasiyo. Kasta unay arigrigat ko kadakwada. Anang ipanaw ijay saguday. Naimbaglangan taadda ide ni bakit ingwa. Ket iso tinang tulong kanyak. Inubana ni Tamar. Ket inubak ni bakit suwan. Naimbag nga ron taadda ni bakit ingwa. Apag iso alumabas ide ijay balay ni bakit amed. Kasta ka de. Ket ingkarina adi na ibagbaga ijay saguday. Nga adda kanyak da Tamar ken bakit suwan. Sapay kumatagulimak. Tano saan? Amangan no sa pulen da kayo. Kat uray sika. Mairaman kan niti kinadakas ni Hidon. Wen nga raw. Kat anya ti kasasaad da Tamar. Kan bakit suwan? Nakapsot da paylaan. Ket kasapulak ti kadua. Takasanuak ang makasapol iti maitutok nga agas da. No awan mangbantay kadakwada. Ala, siya kon ti mangbantay kadakwada. Lakay kiweng, kas iti sigod, agagas tamanan. Talaga akas to'y tinaikari nga akamta, ti agagas. Anya nga rod ngay. Dayta siguro ti rason. No apay nga aging ka ita. Ket napigsa tapaylaan. Nga oray bakit ken lakaytan. Wen, kas iti kanayon nga ibagbagan ni bakat damay ide. No 21 titawan na. Angam saan kanupay ang nagsaksakit. Wen, lakay ken baketan singban. Ngem saan tapay ang nagsaksakit iti grabe. Ket aywanan ta ti salon atta. Gapo ta adupay tinasken nga aramiden ta dito'y rabaw ti daga. Wen, husto ka. Aday ta. Makapuoten ni Tamar. Tamar apok. Ni apong mo asing banday toy. Adda ka mangaywan kada kayo. Kan ni apong mo asuwan. Mas nawakan ka hidon. Naglaka kuman agudasam ni Manayon, kenda giti kakadwana. Ang mapaya di mo aramidan. Sana mabali na patayok ni Manayon, ama kulig ko. Numatay ni Manayon, awanan ti pangtunglak kadagiti taga Sinamar. Aniya. Diyak kaya tagdarasudos. Agpanunot ka na imbag. Panusyak ti masurot. Natay kuman ni Manayon. Saan ka makibiyang? Gaputan nalalaingak ng itisigan. Idon. Ang talinawid ni Manayon na si Bibiyag. Kat iti kanitong anatay. Awan sa baling atapag anang patay no disikan. Iso adi ka makibiyang. Tadi mamuti bagbagat. Aniya. Iso adi na kong diktaran ama kulig ko. Gaputa dayo ang nalalaingak ng itisigan.
Singban, rumwarak pa'y. Inak iti bantay. Da inak mangala iti agas. Wen, lakay kiwing. Sikan ti mga sikaso kada tamar ken bakit suwan. Wen, sige. Agan-anad ka, iti ipapan mo, ijay bantay. Sige, makaammo ka nga rudayn. Adamot ti bagas nga inted ni bakit umpay. Adapay nateng nga inted na. Makaammo ka nga aglutaw. Wen, agluto akton. Alang araw, innakaw. Pangasim kwartya. Inkay baga kinihidon. Tarok atan na nilinaya. Sana mapalid! Pangasim ko ma. Tay bagam kinihidon tarok atan na nilinaya. Nagulit ka! Sige malangit! Pangulo, patgan nga tanihidon tikid daw mo. Sapay ko ma. Tanusan. Nakakaasim nilinaya ang nakarakit iti puon ti kayo. Anak. Mabit lang ta painuman ka, anak. Kalpasan na. Uminom kanto iti naanger nga agas mo. Nga inted ni Nana Amin. Ama. Agpapigsa ka, Gab. Iti kasta. Makagunay tayo iti nasaya. Tano ita. Saan pa'y ama balinyag gunay tayo? Gaputan di mo kabailan tibagin. Wen. Ama. Ala, mabit lang ta painuman ka. Kaasi ka magbakit linaya. Ngam sige. Rukatan da ka dita nakaira ka dan. Guardia, Pangulo! rukatan nyo. Kat ipan nyo itayan damanayon. Wan, Pangulo! Iti ka nito adakas pa'y taramidan na. Uluyan yon. Wan, Pangulo! Oh, apay di ka matimtimag, linaya. Apay, kaya't mo adenggan nga ibagak, nga ayok ka. Natangsit karat na. Ngam sige. Parokatan ka na. Tapno makay nanaka. Kat napigsakan tumanin amang rik na iti sa bali manin apan nakaparigat mo. Agbayad ka iti daytoy ngay naramid mo. Dakas ka! Manong manayon, Siyampak, Gab, anya ka din ti kastoy nagbambanagan tayo. Amin tayo lakit din kat balod ti saguday. Linaya. No apay nga't datay ditoy. Gaputan ditay kayat nga dadaga sa mapasama kititong kalmaysa. Idi damo. Ni Gab ti adda ditoy. Kat nagbalin abalod da. Idi kuan. Si Marunuka, Linaya. Kalpasan na. Datamatan, Pangulo. Juan. Agpapada tayo anay palabog. Ngam di tayo itulok amatay tayo. Matayak pa'y nga mo na. Sakbay nga dadaga sa mapasamag kada kayo. Pangulo. Manong, lumay kan tayo iti gundaway. Naskan alumaban tayo. Gusto ni Linaya, Pangulo. Way, ngam ita. Tanakapsot pa'y laang ni Gab. Di tayo mabalinti basta tignay latan. Manong, Orayan tayo ang makapapigsa iti husto ni Gab. Akliw. Anya, nabagam ka din dagiti daduma, Guardia. Wan, Pangulo. Kat dagiti man nakigubat. Nabagam ka din. Dagiti daddo malaang Pangulo. Dagiti sigod nagtalag kanyak. Nasaya at no kasta. Iti panagkunam ka di. Kat saan dangag traidor. Saan, Pangulo? Basta layunan ti itod mo akwarta kadakwada. Sana parikot na itakliw. Ala, ingkay baga kadakwada nga agsasarak tayo iti sigod adiso apagsasarakan tayo. Nukas ta nga da ibaga kadakwada. Sige, Pangulo. Inton bigat ti agsapa.
Nasken nga dadaamin ijay. Matungpal, Pangulo! Kumusta ka, Gam? Kumusta tirik nang? Ante, Naskan nagpapigsa ka. wan, ante. Gab, uminom ka manin iti agas mo. Inton madamdama, mangyag tumanan ni Nana Amit iti nangir ng agas mo. Ama, Gam, ni Tamar. Tsaka mo niya tinapasamakan ko, ana. Isuda ka ni Nana Suwan. ante. Imbagak iti gwardya. Nga irwarda da Tamar ka Nana Suwan iti pagbaludan. Tama panday paagas ida. Kat nagtungpal damat. Ngam awan da kanumutan iti balay ni Nana Amit. Anya, Amok, Gab. Adda nang tulong kada Nana Suwan kang Tamar. naku na dagiti gwardya. Ngayon talagda iti lakay alimabas iti paraangan ni Nana Amit. Kat amok nga iso tinangipanaw ka dagiti dua. Oray siya. Kastamot yada iti panunot ko, siyampak. Ngam ti pampanunutak. Asino day jay alakay. Amok ano saya at daya tao. Kat amok at tinulungan na dagiti doa. Sapay ko matakasta. Ama, taiti ka nito ang matay da Tamar kan nanasuan. Talaga pagikaruwag ni Don. Parikatak mat iti husto. Gam, Iso anas kanyag papigsa ka, anak ko. Tapno'y pamuspusan tayo ti makalibas dito'y. Kigas, datayo matendek trabaho dito'y talon ti saguday. Kat dagiti man nakigubat ti saguday. Bambantayan da tayo. Ngaro dakir. Nalakala kumagudasan tayo amin amang bambantay kada tayo. Ngam amangan no da Pangulo manayon ti mang sagrap iti ibunga na. Sigurado na dakir. Tanggal dati biyag da Pangulo manayon. Kat iti kanito nga gidot tayo. Sigurado nga isulat ti madaksan. Wen harod. Trabaho kayo! Nagtatongtong di ka! At trabaho ta ka na dakir. Wen, kigas. Agtong paltalatan iti kayat da. Tapno awanan ti parikot. O nya, naikan kayo kadi amin na ni ti kwarta. Awan, Pangulo Kuliko! Nasaya at launay. Tapangulo lat tati awag yu kanya. Ketikag danag. Tanuag subliak a pangulo ti saguday. Manayunan pa iti kwarta nga ited ko kada kayo. Agyaman kami no kasta, Pangulo. O sige. At daamin kanya tinagnagan nyo. Nakalista. Iso ano siya to ti agpangulo. Nanamaan nyo. Dumakkel to ti kwarta a maaw-awat yo. Parayan mi data, Pangulo. Ikarik data. Ngam ikariyo man. Anaskan nga ilimad yu daytoy ken ni Hidon. Matungpal, Pangulo. Wanya akliw. Agtungpal ka diti iparamit ko kan ka. Wan, Pangulo, hidon. Nasaya at launay. Anya ka diti paparamid mo kanya akliw, Hidon. Ibaon ko amapan ije sinamar. Kat amin na kwarta ti sinamar, nasken ayawat da amin dito sa guday. Itilasod ti duwang aldaw. Tano saan? Matay ti Pangulo da. Kasta ka di. Nasaya at launay, Hidon. Iti kasta, dumakkel ti kwarta iti kahati sa guday. Sige akliw, aggunay kan. Kat ipan mo ti surat ije sinamar. Matungpal, Pangulo, hidon! Ta kayo agwardya dito'y dakkel ari daw. Pangaasiyaw. Tadi kayag pastrek iti ganggan naet. Tamangan no kabusor. Agbantay kayo anay imbag. Dagiti igam yo. Naskal na nakasagana kanayon. Awan pa iti nagsubli aman nakigubat tayo.
Iso asigurado ang nagbalinda nga adipa ni Jay Saguday. Agridam tayo na imbag. Tauray basit tayo langan at da dito'y sinamar. Basta lakit dinaridam tayo kuma. Ikagumaan tayo asalak niban ti sinamar. Nga uray basit tayo lang anat da. At ko'y kidanong gunday. Uminom ka. Agyaman at nanamihan. Nalpas ka ka din ang naging sayo. Nana. Agi na naaklaan. Nana. Apay nga taad di matan nagawid ni Nana Singban. Timbaga na kanya kat sarungkaran na tisigod ngag-agasan na. Kat amangan no kimaro ti sakit tay ag-agasan na. Isungas asikasun na. Kasta nga ta, Nana. Wen balasang ko. Uray ni Tata Kiwing. Saan matan na si Marsarungkar? Saan kan nga agsidaaw kinila kay Kiwing? Gaputain aldaw day jay ama panagsapsapol iti agas. Taan niyang arod ngay, kat adumat ti ag-agasan na. Nana. Ala, umay kakit din. Taintay manganan balasang ko. Sige, Nana. Nagalasan day jay ahidon. Nasken kano nga amin abirok ti sinamar. Ket ited tayo ijay Saguday. Tano saan? Matay da Pangulo. Baygoy, aron tatakuli daw. Nakadaramidan tayo tan. Kasta ti linaon day ti asurat kakadwa. Kasano itan? Ano ti aramidan tayo? Ito tayo ka ti kwarta ti sinama ni Saguday. Tatakuli daw. Ay. Uwan kakadwa. Ited tayo. Tatakuli daw. Saan na may parpag? Yagang pwesto dito. Saan na may parpog dito? Tengel dati biyag da Pangulo manayon. Ket no saan tayo ngagtungpal. Amangan no may sakadakwa dati mapasag. Siguro tira may dun tayo, tata. Agtungpal tayo iti kayat ni Hidon. Tinasken ita. Ket saan da pagaramidan iti dakes da Pangulo manayon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Ama, kabailakon ti bagik. Anya, gabanak. Gab. Rumbang laang anapigsakan, Gab. Tulungan ti bagim. Gab. Kabailakon ti bagik. Anti linaya. Nasayaat mo kasta, anak. Ngam saan mo nga ipaglaw a kabailamon ti bagim? Ama, iti kasta. Saan ta makadlaw kada tayo? Nga adda plan-plan wen tayo nga ramitan. Wen, ama. Gab. Nasken a pumigsakan. Iti kasta. Makalimas tayo dito eh. Saan ang mabalin nga agtalin na tayo ulatan dito eh? Saan ang mabalin abaybay-an tayo ti sinamar? Gusto ni Linaya. Di tayo itulok asakupan dahidon ti sinamar. Uy, Uncle Sambak. Anti Linaya. Napigsa akon. Kabailakon ti bagik. Tamar, apo. Kumusta ti Rignam? Kabailakon, apong Kiwing. Kat si Kangay, bakit suwan? Kumusta ti Rignam? Mayatan diriknak. Talaga nakapsuta. Saan abalay? Tain inot nga agsublay ti pigsa ti bagay. Apong, kabailakon ti baglit. Kat saan mo't siguro ang makapadakas kanyak no makirangutak. Anya? Agsubliak ijay Saguday, apong Kiwing. Kat ispalak dagam. Tamar, apo.
Kabaela kung tibagik, apong suwan. Ngam ikarim nga agsubli ka dito'y apo. Pangaasim. Wan apong, agsubli ak. Ikarit dayta. Saan mo apilitin ti bagim? No di mo kabailan, apo. Wan apong, Saan analaka ti aramidem? wan apong. Ngam di kay agdanag. Kabaela ko. Napigsa ako. Nangag mo ka ditimbagakan ka, gwardya. Wan, Pangulo hiton. Itamot lang. Mapan kayo ijay sinama. Kat ibagayo iti tattao ijay, ngagtrabaho da para iti saguday. Agtrabaho na para iti saguday. Wan, amin na pamastrikan ti sinamar, kat para lang iti saguday. Sige, itanon mi na ita, Pangulo. Saan nga umdas ti kwartada iti kaha, ngagpaay iti saguday. Iso anas ken nga amin ang mapastrik da, kat agpaay iti saguday. Wan, Pangulo. Kat amin na tattao ijay sinamar, nas ken ngagtrabaho da na imbag. Tanubas ti mapastrik da. Saan da amangan? Agbisin da. Kat tapno mangan da. Nas ken nga rod anawadwad ti mapastrik da. Wan, Pangulo. Naaramid ko ti surat ko para kadakwada. Kat day tala mangyawat ang taramidan nyo. Matungpal, Pangulo. Ngala, ito mamday ti may sapay a klase ti agas parog. Papigsaan na dayta ti bagay. Agyamanak, ina. Agyaman kami nanamit. Nana, aramidam ko mati amin nakabaalam. Tapno pumigsa iti husto ni Gam. Aramidam ti amin akabaalak balasang ikaw. Agyaman kami, Nana. Hala, saan akon ngang payag. Taamangan no adda ti maibaga dagiti gwardya. Uwan, Nana, kat agyaman kami unay. Adda dita supot ti makan. Amabalin nyo apagraranudan. Papigsahan na kayo da ita amakan. Gapo, tadain laok ko nga agas para iti salunan. Agyaman kami unay nanamit. Saan ta ka malipatan? Nalakaw ka mabanang. Apong sungan. Apong singban. Apok. Tamar, apok. Kabaulamon. Ngam nasken nga ininot laeng. Iti kasta. Saan ka amabignat, apok? Wen apong? Apok. Saan mo apilitan? No di mo kabaalan. Di kay agdanag apong. Kabaalan. Sige laeng tamar. Ngemkas itinakunak itay. Ininot laeng. Akliw. Nagdakkel akan tidad ti kwarta ti sinamar. Ana inayon iti ka ti saguday. Nasayat, no kasta, Pangulo. Isungay ta. Ada maited ko kadagiti man nakigubat. Apa kay ramanak, Pangulo? Sige, Akliw. Di kagdanag. Gaputa karaman kamadlang. Agyaman ak, Pangulo. Nakaragragsakak unay-unay. Isungay tamat lang. Inkakasarita dagiti man nakigubat. Ken dagiti gwardya diti balay Pangulo. Tagsasarak tayo into nagsapa iti sigod apag sisinarakan tayo. No kasta nga ikantay da iti kwarta. Huwag, Pangulo. Matupal. Itamot laeng. Inak idanon kadakwata ti inbagam. Ang maganad ka, Akliw. Tanarigatan. Amangan no maamuan ni Hidon. Ket dakestan. Mas amin a plano no kaskasan. Talaga nagalas ti ugaling hiton kabsat bangsalan. Iti day ta surat na.
Naskan asumalog dagiti kakalugaran. Tapno agtrabaho da amin. Huwag kabsat bangsalan. Kat no basit ti mapastrek tayo. Kaasi tayo. Kasaan da tayo nga ikan iti kanon tayo. Huwag kabsat. Nalawag dayta iti surat na. Talaga kade asakopon na tayon ti sagoday. Isodan ti mangituray iti sinamar. Ay, ano ka dagitoy? Naska nga agtungpal tayo iti saguday. Tano di tayo agtungpal? Sigurado adakas ti aramiden da kada pangulo manayon. Kabsat ko li daw. Iso nga agtungpal tayo iti kayat ti tagasaguday. Lukas tangaraod. Bagaan ta amin na simmang at dito'y bantay. Tanasken asumalog tayo. Huwag kabsat bangsalan. Kasta ti aramiden da. Nalawag ka diti bilin ko man ka, Guardia. Wan, Pangulo. Sige. Bagaam dagiti man nakigubat ti sinamar. Tamapandabagbagan dagiti alad da iti sinamar. Wan, Pangulo. Iti kanito asaan da ngagtungpal. Gudasag ti amo da. Sige lang, Kigas. Agtungpal tayo. Ikatan tayo, pialad tayo dito'y sinamar. Agtulnog tayo latta, iti pagayatan ni Idol. Sakla pang panunutan da Pangulo manayon. Ang mga nagaramid ako iti may kontra ka ni Hidon. Uray sa. As kamot yata iti panunot ko, Kigas. Saan tayo agtartara sodos? Dapat abiyag da Pangulo manayon tinakataya. Naglakalaang arautan tayo ida. Ngam narikatan. Huwag nga Rodakir. Ito sige. Agtungpal tayo latan. Ikatan tayo dagiti alat tayo dito'y sinamar. Sige, Akir. Tumulong ta. Wen, tumulong ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kapsat ko li daw. Pilibak mat kadagiti kakalugaran tayo. Talagang agtrabaho na dito'y taltalaw. Saan dan ang nagkadkad pa'y? Mangipanagnak, anapatag kadakwada ti biyag ti Pangulo da. Saan la ni manayom dagpagkad, kapsat ko li daw. Agraman ti biyag dalinaya, sampak kanikab. Udno tako nam. Amin da, agpagad ti biyag da. No di tayo agtungpal iti kayat ni Hidon. Iso asige. Ano san tayo tagtrabaho para iti sagoday? Tamamati ak, asaan nga agnanayon akas tao'y. Pudno takunam, kabsat bangsalan. Kan, at dapay maudi, anam na matayaw. Ha? Wen, kabsat ko litaw. At dapay namnama tayo. Awan sa balay, no din ni Gunday. Anya? Ni Gunday? Wen, kabsat ko litaw. Saan anatay ni Gunday? Akas iti pag-aamo tayo. Anya? Iso, tinamnama tayo. No kasta, si bibiyag ni Gunday. Ay, agyaman tayo nga road, tasaan anatay? Wen, kabsat ko daw. Saan anatay ni Gunday? Napait na ito yung inumak na agasama. Ano, Sam? Tamakapasayatkin ka rita. Wan gam, ano samlaan? Mabisina kon. Saan da nga tapay amang yag itimakan? Nangro na ni Gab. Amok ang mabisinag. Aganos tayo lang.
Aday tanti gwardya. Adan awit na makan. Agyaman ak, makapangan tayo matlangan. Saan laday ta timawat yo? Basta lakit di agsubli ti panagtalak yo kanya. Ken makitinulong kayo kanya. Itigas ta, ket agsubli ak apangulo ti saguday. Wan, Pangulo Kuligo! Lukas to yung tagkay ti kwarta. Kaya't miya sikam ti Pangulo mi. Musyak ti pangulo. Namnaman yung agtultuloy ang makaawat kayo iti kwarta. Ket naynayo naktupay. Sige! Sige ito, tipikbigan miya Pangulo! Pangulo Kuligo! Nukas na narod. Nasken ngagtungpal kayo iti amin nga ibaga. Wan, Kuligo! Basta sige ito, ti Pangulo mi! Nakaihersisyo akon. Apong suwan. Apong singban. Napigsakan, apok. Wala pong. Makitak, anapigsakan, apok. Ang sigurado kakade. Nga awan ti maday amarikrik nam. Kalpasan ti panagin ensayom. Paliiwam anaimbag ti bagim, apok. Wan, apong suwan. Awan ti madi amarikrik na. Talaga akabaulakon. Sige, apok. Nulakot tawan parikot. Sige, ituloy mo ti aghersisyo. Wano agsanay. Wan, apong simbat. Sige, agtsa kapay lakay kiwing. Kabayatan ti panaginanan. Amok anabannog ka naggapo ijay bantay. Agyamanak iti tsaa, simban. Kumusta ni Tamar? Madama nga agin ensayo ijay patad. Kadwa na ijay ni Bakatsuwan. Kastoy latan ti akemta, singban. Ti mangay aywan kadakwada. Ken ti agagas. Nalabe takastoy tinaituding nga akamta dito'y lobong lakay kiwing. Ti tumulong iti padata a tao. Wan, podno takunan. Bakit kan lakaytan? Ngam si bibiyag talata, aging gaita, lakay kiwing. Ngamen, talaga asaan pa'y anagkibos ti misyon ta. Ket alaa, aramiden talata ti maiparbang bakit singban. Wan, aramidan talata ti maiparbang. Ay, awanan ti alat ti sinamar, kigas. Tungpal tayong tigayat na idol. Kat dagiti kakalugaran na si Malog manipo ti Japantag. At dadaamin di kataltalunan. Kanuray dagiti daddo mga agtrap-trapaho iti pamastakan ti sinamar. Intuloy damat tayo di agtrabaho. Ang tidakas na ito. Nagtrabaho tayo asala para iti sinamar. Hindi katagpay iti saguday. Wanyarod. Ala, nalpasan na binagbag tayo dagiti alat. Agsubli tayo ni Jay Saguday. Sige, sige tayo na dyan. Naragsakat gabutan na tulnog kayo kanya. Man nakigubat ti sinamar. Nagsubli kayo kalpasan ti panang bagbagyo kadagiti alad yo. Ket dayta ti kayat ko. Ket ita. Nasken nga agtrabaho kayo dito sa guday. Ket jak kayat nga datagreklamo kada kayo. Tanadagreklamo. Madusa. Ket ti kayat ko. Awagan dak a pangulo. Nalawag.
Kasta! Kasta ti kayat ko. Ngamin, ti sinamar kat sinakupan ti saguday. At damanen surat ni Hidon kapsat bangsalan. Anya ti linaom ti surat. Ibagbagana at isinamar kat sinakupan ti saguday. Anya, agraraman day tahidon. Ang mawanan yaman na kapsat bangsalan. Bayam laeng, tinapatag, awan ti madangran nga uray asino kada tayo at aga sinamar. Ket tinapatag, saan dapat tayen da Pangulo manayon? Kapsat ko daw. Kabayatan nga da Pangulo manayon iti ikot da. Agtungpal tayo lata iti kayat ni Hidon. Sige, kasta daramidin tayo, kapsat ko daw. Uwan, agtungpal tayo lata iti kayat ti saguday. Tamo, saan nga agnanayon akastoy? Dumteng to ni Gunday, ket ispalen na ti sinamar, ken rukatan na iti pagbaludan da Pangulo manayon. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.